Breaking news, akimi ok Chumpran asong puthot keklangthu. Lapen police arideng banghini kechingnang. United People's Front of Karbi Longri akimi ok Chumpran asong keklang, laso along angthek ke kedamtang aningve Manja Police Station along banghini United People's Front of Karbi Longri ok Chumpran asong banghini police arideng kachingnang. Kachingnang chek banghini Nijang Karbi Anglong mate West Karbi Anglong aso amen Sonjoy Ingti lapente Rajesh Phangcho pusi pangthekpo. Alanglitum along pen writing pad pen danglok ason ason longpo. Breaking news, akimi Karbi ok Chumpran asong keklangthu. United People's Front of Karbi Longri akimi ok Chumpran asong keklang. Laso angthek ke kedamtang aningve Manja Police Station along banghini United People's Front of Karbi Longri ok Chumpran asong police arideng kachingnang. Kachingnang chek banghini Nijang Karbi Anglong mate West Karbi Anglong asor amen Sonjoy Ingti lapente Rajesh Phangcho pusi pangthekpo. Alanglitum along pen writing pad lapente kenangsot ason ason penang an longpo.